A ty? Wysypała z pałki, że ty nie... Możesz mimo. Czego tu przerwam pasku. Hunter, chcesz mój fajny holandzki tabak? No to zrób jeden. Bo daleko mam Nie, nie to tak. Kisnę. No, minimał do mnie. Daj, no, do ostatni. O, to dobre. Dajcie metalink. Dobre, damy paracik, ale podolnik. Ekstrawagantnego. No to na 36 stopni, to nie najlepszy do stropy minometr, on tak nie ma podobno. No dawaj. Koľko, taký 60? Cicho. Posłuchaj się, ono. No nie poczułam, ja to już podałem. A teraz będziesz do garażu. Nie, no tam, nie? Ja tu podry, nie wiem, no ja mam wolę. To na wolu już będą tam. A to wiesz, teraz ci ukażę piękno. Tu ci też palec, a potyczyć jak to okładzi. Dobra, już to na to ci. Budeme Feniksa volať újel zlepšovať. A je. Prišlo vykonať 5 ročníky, A dwa już me paliły, nie było trzeba. Jeszcze nawet ci jakiś tak to. Je trochu malé, ale jedno na to silné. To dobre. A mi na mnie je. Ale by som nepovedal. Len vrch. A. Len vrch. Ty držal. Prečo to neví?